Ya, jadi Nabi ni Allah Subhanahu wa Taala, nah, memilihkan dia daripada keturunan Kinanah. Ha, tu dia. Nah, keturunan Kinanah. Maka Kinanah ni min waladi Ismailah. Jadi keturunan Kinanah ni daripada anak cucu Nabiullah Ismail alaihissalam. Dan lagi pula, nah, wastafa Quraisyan min Kinanatin, dan Allah memilihkan iaitu kaum Quraisy daripada, nah, keturunan daripada Bani, nah, Kinanah. Dan Kinanah tu pula orang panggil satu kabilah, satu suku. Nah, dia saat itu wastafa min Quraisy. Ha, Tuhan pilihnyo daripada Quraisy, dan Nabi saat itu, nah, keturunan dia daripada Bani Hashim. Sebab Bani Hashim dan Bani Muttalib ni, nah, daripada dua jalur tu, iaitu keturunan orang panggil keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kita digalakkan kepada kita yang mana kita dengar daripada sepotong hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita baca dulu. Nabi bersabda di dalam sepotong hadis, dia kata, "Addibu auladakum ala thalathi khisalin." Mu ajarlah adab anak pinak kamu di atas tiga perkara. Yang pertama, hubbi nabiyyikum. Yang kedua, wa hubbi ali baitihi. Yang ketiga, wa qiraatil Quran. Kita kena ajar tiga perkara ni. Wi anak kita buleh pehe, buleh reti, buleh guna dan buleh bawa, buleh amal, buleh bawa orang lain pula di belakang hari. Yang pertama, hubbi nabiyyikum. Nabi suruh ajar tiga perkara. Yang pertama, suruh kita ajar anak kita wi kasih kepada Nabi kita. Hubbi nabiyyikum, kasih akan Nabi kamu. Ajar anak kita wi kasih Nabi kita. Nah, ajar anak kamu wi kasih Nabi kamu. Ha, tu dia. Yang kedua, wa hubbi ali baitihi. Dan kita kena ajar anak kita wi kasih ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ajar wi anak pinak kita kasih keluarga dia. Keluarga dia ambil daripada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bertali heret mari, pah anak cucu, pah cucu cucik, pah cucik cocok, pah cocok cecek, turun ke bawah nu, sehingga sapa masa kita sekarang, sehingga sapa ke hari kiamat. Kalau ada anak pinak dia, mu jagalah, nah, supaya mereka kasih kepada anak cucu cicit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada. Ha, tu nak royak kata bukan kasih Rasulullah saja dak, kasih Rasulullah dan kasih ahli keluarganya. Dua. Yang ketiga, wa qiraatil Quran. Mu ajar anak mu wi buleh baca Quran. Sebab Quran ni kalamullah. Bagaimanakah kamu kasih kepada Allah sedangkan kamu tidak baca Al-Quran? Bagaimanakah kamu kasih kepada Allah sedangkan kamu tak reti Quran? Mu tak tahu Quran, mu tidak kasih kepada Quran, mu tak serta dengan Quran. Sebab tu kita tengok ibu-ibu kita, nah, kita tengok sekarang makcik-makcik kita, mak-mak kita, hok tua-tua dah, umur 70, 80, 90, dekat-dekat nak turun kubur pun belajar Quran. Makhraj-makhraj ni raib habis dah, gigi-gigi pun tak dok dah dalam mulut. Sebab dia nak tubik makhraj tu, orang panggil dia kena ada องค์ประกอบ dia. Kena ada juzuk-juzuk di dalam mulut tu. Sebab nak boleh tubik satu-satu makhraj terdiri daripada lidah. Dan lagi pula gigi kita, anak lidah kita, air liur kita. Nak royak kata, walaupun tempat keluar huruf tu, nah, keluar di tempat lain-lain pun, ia kena ada hak tu. Hatta air liur kita pun, air liur kita tu salah satu daripada penolong nak wi kita boleh tubik satu-satu sifat huruf tu. Ha, tu dia. Tapi tak ada roh lah nak royak kata, walau bagaimanapun, tua-tua pun, kita nak wi kita ada, nah, Al-Quran, nak wi kita ada, apo ore panggil, kebaike daripado Al-Quran tu nok wi ado di sisi kito. Ha, nah, pengajie kito nok wi jadi ado kito ni. Ha, ore panggil kito ado maso menuntut ti Al-Quran. Nah, maso kito kanok-kanok, maso kito budok-budok, kito tak de nok menuntut ti. Ha, maso dulu-dulu kito tak ado belajar, kito tak ado mengaji, kito, nah, bebah caro kito, mako kito tak menuntut ti. Bo kato kito tuo, kito kabar, barulah kito nok kembali kelik kepado Al-Quran. Tak ado gapo, ore panggil demo ni ore panggil gapo? Husnul khotimah. Dio ni nok mati dale molek. Ha, yo nok mati dale molek ni, yo kelik kepado agamo. Hok kito bimbe, kito takut bo ko tuo, semangak dio tu kuak kepado dunio. Kebung dio ado duo, tigo, pak kebung doh tu, gi beli tamboh pulok. Nah, beli tamboh pulok, beli enjin nebah baru lah, beli kakah-kakah untuk nok buak kebung baru pulok. Ha, gi ambik tepak, gi buko di lain pulok. Ha, tu kito takut sikit lah tu. Kito takut sikit lah tu. Sebab apo? Sebab kito ni nok wi ado bekale kito. Ha, nah, nok wi ado bekale kito. Mako yang kito duk bagi maklumat kepado bapok-bapok kito dan ibu-ibu kito ni, supayo kito buleh bawok lah tigo ni yang Nabi suruh kito ajar kepado anok cucu kito. Yang pertamo, kasih kepado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang keduo, iaitu kasih kepado ahli keluargo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketigo, wi buleh anok cucu kito baco Al-Quran. Kerano apo? Fa inna hamalatal Quran fi dhilli arsyillah. Kerano ore duk jago Quran ni buleh duduk di bawoh arasy Allah Subhanahu wa Taala. Buleh duduk bawoh bayange arasy. Ha, tu dio. Bilo tu? Yauma la dhilla illa dhilluh. Pado hari yang tidok ado teduh, yang tidok ado bayangan, illa dhilluh, melainke baye yang disedio oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bayange arasy tu, nah, akhirat nanti ado bayange ni. Siapo duk jago Quran, siapo ore menuntut ti Quran, lebih-lebih lagi ore hok mengajar Quran dan makhrajul huruf, lagi pulok hukum-hukum tajwid. Demo ning ni kito buleh kato Tuhe sudoh sedio. Nah, iaitu bayange arasy di pade mahsyar nanti. Ore panggil min huffazil Quran, daripado ore-ore yang jago Al-Quran. Mako Quran tu gapo? Kalamullah. Kalamullah ialah percakapan Allah. Kalamullah tu. Jadi hebatlah. Mako kito keno mengajarnyo. Nah, yang kito keno mengajar anok kito, wi kasih kepado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kasih kepado ahli keluargo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah penuntut-penuntut ilmu ni, nah, kito ajar kanok-kanok ni supayo wi ingak sejaroh, wi ingak kisoh, wi ingak, nah, siroh nabawiyah ni melalui berzanji. Ha, melalui berzanji. Kito baco zangi, kalu tak reti bahaso Arab, bahaso Melayu. Dan ado pulok syiar-syiar. Tengok kanok-kanok kito duk baco tu. Nabiyyina Muhammadun qad ursila lil alamina rahmatan wa fuddila. Abuhu Abdullahi Abdul Muttalib wa Hasyimun Abdu Manafi yantasib. Wa ummuhu Aminatun Zuhriyah, arda'ahu Halimatun Sa'diyah. Mauliduhu bi Makkatal Aminah, wafatuhu bi Taibatal Madinah. Atamma qablal wahyi 40, wa umruhu qad jawazas 60. Wa sab'atun auladuhu faminhumu thalathatun minadh-dhukuri tufhamu. Qasim wa Abdullahi wa huwa Tayyibu wa Tahirun bizaini dha yulaqabu. Atahu Ibrahima min surriyah fa ummuhu Mariyatul Qibtiyah. Wa ghairu Ibrahima min Khadijah hum sittatun fakhudh bihim walijah. Wa arba'un minal inathi tudhkaru ridwanu rabbi lil jami'i yudhkaru. Nok royak kato mate syiar ni, bagi pengare syiar ni hebat. Buleh kare. Kalu kito kiro silsilah dio, keturune dio, hok ni namo lain, hok ni namo lain, hok tu namo tu, hok ni namo ni. Semuo namo tu yo buleh susun habih. Masya Allah, kehebate yang Allah Subhanahu wa Taala bagi kepado mereko, bagi kepado ore yang cinto kepado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ceroh mato hatinyo, buleh susun namo Nabi dan keluargo dio, sehinggo sapa anok cucu cicik dio. Sebab tulah kito jange gaduh lagi. Nah, jange gaduh lagi kito nok ting ko, kito nok rot ko, kito nok gi kato ko, kito nok bagi tuduhe ko kepado titih barih keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kito nok gi kato, nah, ni hok peseng cari make, hok peseng kito sak ni tu, ore panggil, ado tujue, ado gapo. Nah, mengaku jadi anok cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jange kito buat tuduhe, jange kito buat fitnah samo sekali. Sebab kalulah, nah, kalulah ore panggil dakwo bahawo anok cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dio tak hidup lamo. Dengan sebab apo? Dengan sebab dio gi kapuh dengan selawat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bilo ado tasliyah, bilo ado selawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perkaro ni sedeke perkaro palsu. Dio tak hidup. Sebab Tuhe tak jago. Sebab Quran pun Tuhe jago dan silsilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun Tuhe jago. Yo jago hok tu. Quran sendiri pun Tuhe jago. Kalu Tuhe tak jago Quran, buleh buat Quran palsu. Buleh buat Quran palsu. Nok buat Quran, nah, hok peseng mano pun buleh buat. Tetapi Quran tidak boleh dipalsukan. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya Kami menurunkan az-zikra, iaitu Al-Quran, wa inna lahu lahafizun. Kami buleh jago. Quran ni kami jago. Sebab tu tak dok palsu Quran. Mako silsilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalulah palsu, dio nok tepek dengan selawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dio tak hidup lamo. Sebab Allah tidak membebaskan. Allah tidak membebaskan. Hatta kalulah ore tu gi mengaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dibunuh. Kito tahu dok sejaroh maso berlakunyo Musailamatil Kadzab? Musailamatil Kadzab, dio mengaku dio rasul, dio nabi. Tetapi Tuhe taruh umur dio panje ke pandok? Tak taruh. Lebih-lebih lagi ore mengaku anok cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalu mengaku, Tuhe tak taruh lamo. Sebab apo? Sebab yo hidup dengan selawat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bilo hidup selawat, Allah kato dio sangat-sangat banggalah ore selawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab apo buleh bangga? Dio hantar malaikat Jibril alaihi salam mari berjupo dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dio kato, "Hei Muhammad, mu tahu dok?" Kato, "Wak po buleh Allah sak ni tu mengakak darajat kamu kerano sebutan kamu. Bilo sebutan kamu, kami akak darajat kamu. Wa rafa'na laka dzikrak. Wa rafa'na laka dzikrak." Wak po buleh kami akak darajat kamu bilo sebutan kamu? Kerano apabilo nok sebut, jadi apabilo nok royak kato malaikat mari tanyo Nabi, "Mu tahu dok sebab apo buleh Tuhe sak ni tu akak darajat kamu ketiko sebutan kamu?" Nabi tak tahu, "Wallahu a'lam. Kami ni tak tahu. Kami tak tahu," kato, "sebab apo." Dio kato, "Sebab apabilo disebutkan kamu, sebutkan Allah." Mano? Apabilo sebut Nabi, sebut Allah. Cubo kito selawat ke atas Nabi. Sebut gapo? Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Salla, sallallah, sebut Allah. Bilo nok sebut Muhammad, sebut Allah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Jadi seolah-olah kito duk sebut Tuhe. Pehe dok? Nok wi pehe, takut-takut ke kito duk tek lagi. Takut kito duk tek. Ha, tu dio. Jadi kito duk tek tu kito kaba dok tak tahu lah. Sebab ramai yang ore bagi tuduhe kato ore duk wak molok ni, ore ning adalah mengerjokan pekerjae yang haram, pekerjae yang bid'ah. Mako bid'ah di sini bid'ah dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Ado hok kato balah tu. Bagi ore hok nok buat sani tu, dio kato hok ni adalah kebajike. Hok ni adalah kebaike. Bilo sebut kato kebajike, dio buleh pahalo daripado Allah Subhanahu wa Taala. Sebab dale ayat kato, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amthaliha." Barang siapo yang buat bendo molek, falahu asyru amthaliha, mako baginyo 10 pahalo. Kito wak bendo molek, buleh 10 pahalo. Buat bendo molek, buleh 10 pahalo. Pehe tu? Ha, bagi ore hok kato bendo tu molek, mako yo kiro kato bendo tu kebajike. Bilo kebajike, buleh 10 pahalo, buleh 10 pahalo. Ha, 10 pahalo. Pehe tu? Ha, tu dio. Ha ni nok royak kato, mako begadah. Hok nu kato buleh, hok ni kato tak leh. Hok nu kato molek, hok ni kato tak molek. Hok nu kato maksiat, hok ni kato hasanah. Pah hok mano hok sungguh? Ha, siap. Kito ore awe ni tak tahu nok turut. Hok nu kato ning dalil Quran ni. Ha, dalil hadis ni. Hok ning pun kato ning pun Quran jugok ning. Duk royak ni, ha, sudoh. Pah hok mano hok sungguh tinyo? Ha, kito tengoklah. Ha, kito teragi dulu. Nah, ha, kito teragi dulu. Yo baso yo ore panggil ore duk jual ke. Masing-masing dakwo kato hok yo molek lah dio. Ha, tu dio. Hok kito nok royaknyo, jange kito duk bagi tuduhe kato cari make, tak cari make, jange duk bagi tuduhe, sebab tuduhe ni yo besa. Pehe tu? Sebab habik mari tak dok kecek sikit habuk hok bumi gepo di Morocco. Tak dok kecek sikit pun. Kato nok metok kherok ko bumi gepo ni. Nah, nok metok kherok ko buleh berapo juto sini, buleh berapo juto di sano, buleh berapo juto. Tak dok pun. Mari semuo tu selawat. Semuo selawat. Semuo selawat. Apo buleh gapo kalu kito kiro di segi dunio? Dunio buleh gapo? Duit pitih, bergundi-gundi. Tak dok. Hatta kereto duk tulung wak gi tu pun, demo wak tubik modal hok tepak te, hok tepak te belako. Ha, tu dio. Mano? Pehe dok? Ha, tu supayo kito buleh tahu bersamo. Takut-takut ke kito ni, nah, ha, duk do lagi, duk iah, iah, iah. Ha, tak apolah khabar kito, khabar ni ore panggil kaedah khabar ni, al khabaru ma yahtamilu sidqa wal kadhiba. Khabar ni bagi ihtimal sungguh, ihtimal bohong. Ha, dio mau nok pege atah jale tu lah gi lah. Tapi kito, nah, syakhsiah kito, bilo gi sakut dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bilo sakut dengan Al-Quran, mako kito tak nafi. Kito tak nafi. Pehe tu? Ha, tu nok wi pehe, takut-takut ke. Nah, ado lagi hok, nah, hok ore panggil kito duk jadi gelak lagi, duk ragu-ragu. Mako, nah, yang mano kito duk buat doh. Nah, duk buat amale kebajike, majlis Maulidin Nabi hok kito duk buat doh tu kito buatlah. Bagi ore hok tokse buat, ha, ikutlah. Dio suko kok. Ha, nah, ha, yo, ha, kato perkaro tu jadi perkaro bid'ah, jadi perkaro yang sesat sakni tu. Ha, bahke bendo ning ning ore panggil dicapokkan ke dalam nerako. Lah gi lah. Cumo kito nok wi pehe, nok wi tahu kato gapo maulid. Ha, kito mengerti sikit. Nah, gapo maulid? Jadi maulid ning beberapo kali doh sudoh bagi huraie kepado bapok-bapok kito dan ibu-ibu, walaupun perkaro ning, nah, kito duk denga, aku duk denga doh bendo ning, ha, tak apolah kito denga banyok kali. Sebab mugo-mugo kito denga banyok kali ning, nah, diilhamkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maulid ni ore panggil lafaz kul. Nah, kelimoh dio tu lafaz kul. Tu dio lah fakul. Fakul denge maknonyo kesemuonyo. Maulid tu. Mako bilo kato kul, yo keno ado ajza dio, keno ado juzuk-juzuk dio. Ado juzuk-juzuk dio. Supo kito kato manusio, keno ado juzuk-juzuk manusio, ส่วนประกอบ hok manusio tu, keno ado. Gapo juzuk-juzuk bagi manusio? Manusio nok buleh panggil manusio, keno ado kepalo, keno ado kaki, keno ado tange, keno ado mato, hidung, muluk, telingo. Nah, semuo juzuk-juzuk tu yo panggil juzuk manusio. Sebab mato, mato manusio, telingo, telingo manusio, muluk, muluk manusio, kaki, kaki manusio, tange, tange manusio. Manokalo juzuk-juzuk tu hok manusio, pokok umumnyo manusio. Pehe dok? Pehe deh. Ha, tu nok wi pehe. Jadi, apabilo lafaz kul, mako keno ado juzuk-juzuk dio. Pado sini, maulid. Nah, maulid. Kito kecek kapungnyo molok. Ha, molok. Nok buat molok. Ha, tu dio. Maulid ni masdar mimi. Nah, masdar mimi. Peranokkan Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Jadi, maulid ni gapo dio? Contohnyo, kalu ado sedaro kito mari padoh kito, "Gi buat molok moh ku ustaz." Nah, sudoh semaye Zohor ni, ajok ore rama-rama, aku nok kelik dulu, yo kato. Deh, mu tulung-tulung deh, pese deh. Ha, pakat padoh semuo hok mari semaye ni. Ha, lepah Zohor ko, lepah Isyo ko, menetak. Nah, katokanlah lepah Isyo, lepah Isyo mu tulung sapa deh. Sebab aku nok gi beli banyok perkaro lagi ni, nok kelik ni. Ha, nok kelik cade, nok cade tepak, nok gapo ni. Ha, tu. Ha, sebab dio tu duk kapung lain kerano metok. Kito pun, ha, tak ado apo, tak ado apo, buleh, buleh, buleh. Ha, gi. Bo kato sudoh semaye, sudoh solat kito lepah Isyak, kito pun selalu gi ke rumoh dio. Ha, gi tu mulo-mulo kito wak gapo? Hari ni nok wak molok ni. Gapo wak mulo-mulo? Katokanlah kito kato, nah, tok ime. Ha, tok ime kito. Ataupun kito kato babo. Mari. Mulo-mulo sekali, Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Sehinggo sudoh. Lepah tu, lepah tu, Qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ha, duo. Ha, nanti cari betul mano. Betul mano hok kito nok pehukung. Nah. Yang ketigo, bo kato baco po sudoh siak, deh. Ha, baco hok tu po sudoh siak. Ha, katokanlah. Nah, ha, kalu kito nok baco kul, tigo kul tu, heret gi lagi. Sapa ke, nah, ha, alif lam mim. Heret gi. Lepah tu, afdalu zikri. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Setengoh-setengoh ore sapa 33 pun ado, setengoh-setengoh ore sapa 100 pun ado. Katokanlah hok tu tu. Tigo. Yang keempat, berzanji. Baco berzanji. Baco berzanji ni royak cerito Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Ore panggil sirah nabawiyah ataupun kisah. Nah, ore panggil apo? Sejaroh. Nah, sejaroh. Nah, peranokke Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Apo kito kato? Al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallimu wa yubariku alaih. Ni, tapi soro sayo ni, soro tak sedak. Ore soro sedak, nung sedak. Ha, tu dio. Gapo yo kato? Al-jannatu wa na'imuha. Bermulo syurgo dan nikmat-nikmatnyo, nikmat syurgo. Ha, tu, al-jannatu wa na'imuha. Sa'dun liman yusalli wa yusallimu wa yubariku alaih. Gapo? Berbahagialah bagi mereka yang selawat dan sejahtera ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ore hok banyok selawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syurgo duk tunggu. Nikmat syurgo duk tunggu. Wak apo? Kerano Nabi royak siap doh, kato ore banyok selawat ke atah dio, dio ake bagi syafaat di akhirat nanti. Pehe dok? Duk nok kepado syafaat dok? Duk nok kepado pertolonge Nabi kito sallallahu alaihi wasallam? Keno banyok selawat. Pah tu duk royak cerito Nabi ambik daripado kecik-kecik lagi. Nah, ambik daripado kecik-kecik lagi. Tengok dale mate yang kito duk baco tu, mate Barzanji tu, dio kato anu, wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamina wa khairil bariyah. Wa utiyat ummuhu, dan didatangkan akan ibunyo, ibu Nabi sallallahu alaihi wasallam, fil manami, di dale mimpi. Sebab ibu Nabi duk nok beranok kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam, yo tahu dok kato yo nok beranok ni siapo dale perut dio? Tak tahu. Sebab dio mengandung dio ke? Dio bunting, dio mengandung. Mengandung pado siapo ni duk dale perut dio? Tak tahu. Dio tak tahu kato siapo duk dale perut dio. Mako beri mimpi. Wa utiyat ummuhu, dan didatangkan akan ibunyo, fil manam, di dale mimpi. Ado date. Mari royak kan tu. Faqila laha. Mako dikato baginyo, bagi ibu Nabi saat itu, innaki, sesungguhnyo engkau, he Aminoh, qad hamalti, sesungguhnyo engkau telah mengandungkan, ha, telah bunting, nah, bi sayyidil alamin. Mu duk mengandung ni, duk perut besar sekare ni. Oh, budok hok duk dale perut mu ni siapo, mu tahu dok? Sayyidil alamin. Penghulu bagi sekalian alam. Lebih daripado rajo-rajo lagi, penghulu sekalian alam. Sekalian alam. Gapo alam? Allah Rabbul Alamin. Hok ni Sayyidil Alamin. Pehe dok? Sekalian alam. Penghulu. Ni, duduk dale perut ni. Penghulu sekalian alam ni. Tidok ado hargo nilaian hok duk dale perut mung tu. Wa khairil bariyah, dan sebaik-baik makhluk. Duk dale perut mung ni semolek-molek makhluk. Pah tu, duk royak dale tu tu. Wa sammihi idza wada'tihi. Wa sammihi idza wada'tihi Muhammadan li'annahu sayuhmadu uqbah. Dan namoilah akannyo, ake anok dale perut kamu tu, idza wada'tihi, apabilo kamu bersalinkannya, kan anok dale perut ni. Bilo mu beranok tubik, bilo mu bersalin tubik, mu letoklah namo anok dale perut ni Muhammadan, letoklah namo Muhammad. Li'annahu sayuhmadu uqbah. Kerano bahawasonyo budok hok tubik daripado perut mu ni ake dipuji di belake hari. Puji teruh. Ha, sebab tulah kito duk puji, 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 duk sebut kebaike dio, duk sebut dio hok ni tu. Tuhe kato, "Wa rafa'na laka zikrak. Wa rafa'na laka zikrak. Wa rafa'na laka zikrak." Kami akatkan dikau kerano banyok sebutan engkau. Sebutan engkau ni buke kito sini sajo dok. Di Mekoh, di Madinoh, di Mesir, di Sude, nah, di Morocco lah, ha, di Tunisia lah, di Libya lah. Di mano tepak sajo, di Cino, di Melayu kito, di Pakistan, di mano tepak sajo di atah muko bumi Isle ado di mano, semuo sebut kepado engkau tak putuh-putuh. Supo sebutan Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sebutan Allah pun, zikrillah pun tak putuh jugo. Sebab Allah royak di dalam Al-Quran, "Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Sabbaha lillah. Telah tasbih bagi Allah ma fis samawati wal ard, oleh barang yang ada di dalam langit dan barang yang ada di dalam bumi. Gapo ada dalam langit duk tasbih kepada Allah. Katakanlah dalam langit ni, hok kita reti dalam kita mengaji nah ilmu sains ni, ระบบสุริยะ. Nah, ada Saturn, ada Pluto, ada Uranus. Nah, ada Neptune. Semua bite-bite, hok 11 hute bite, hok 10 hute bite tu, ดาวเคราะห์ dengan ดาวฤกษ์ tu, duk tasbih kepada Allah Subhanahu wa Taala. Balah mana tasbih? Wallahu taala a'lam. Dan barang yang ada di atas muka bumi, semua tasbih kepada Allah Subhanahu wa Taala. Betuk mana tasbih? Wallahu taala a'lam. Aye berkukuk peseng dia. Kambing berkukuk peseng dia. Kucing berkukuk peseng dia. Lembu peseng dia. Semua tu bertasbih kepada Allah Subhanahu wa Taala. Faham tak? Sabbaha lillah ma fis samawati wa ma fil ard. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan kita sebutan kepadanya, dia dapat akak darajat. Dapat akak darajat. Pah apo boleh kita sebut? Apo boleh kita ni kena sebut kepada dia? Kerana kita ni, kalulah tidak daripada sabab dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mungkinnyo ibu bapa kita ni semoh berhala. Sebab apa? Sebab serenge berhala tu ambil daripada, nah, ahlul fatrah, heret mari Singosapa. Nah, Singosapa nak timbul satu-satu nabi tu, semua sesat. Sebab itulah Nabi ni, huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan. Huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Dan walau sekalipun mereka itu dalam sesat yang sangat nyata sekalipun. Ha, nak royak kata, Nabi ni, Tuhe hata dia mari, supaya dia hak ni tu orang panggil hikmat Tuhe hata dia mari ni boleh sebar agama kepada golongan-golongan hak tidak boleh menulis, tidak boleh baca ni, orang panggil ummiyin ni, daripada kalangan jahiliyah ni, nak boleh kenal Allah, nak boleh kenal agama, nak boleh kenal Al-Quran, nak boleh kenal Nabi ni, nak boleh kenal segala perkara-perkara gaib ni daripada dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lepas tu, sebab dakwah Nabi ni boleh menegak di atas muka bumi ni, ambil daripada masa Nabi, sahabat, tabi'in, tabi'it tabi'in, heret mari sehingga sapa masa kita, dan akan berlanjut gi sapa kepada anak cucu cicit kita sehingga sapa ke hari kiamat. Sebab daripada siapa? Sebab daripada dia. Sebab itulah Tuhan kata, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Itulah orang panggil rahmat bagi sekalian alam. Maka cerita hok duk royak, cerita hok duk bagi maklumat kepada kita di dalam mate Barzanji ni, bahasa Arab kita tak faham, kita tak pandai, kita dengar Zangi Melayu. Gapo dia duk cerita? Duk royak kesusahan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ambil daripada kecil-kecil lagi. Ambil daripada mano-mano lagi dia. Sapa dia sat ni tu boleh dakwah kaum, sapa dia sat ni tu boleh sebar, boleh seru agama sat ni tu. Bukan dia main nak boleh terima tu. Tengok satu ketika dia gi dakwah di satu tempat. Mereka kata, "Eh, mak, mung duk kacau nak gapo lagi, mung tubik mari pun tupe orang." Tak begitu ke? Mung tubik mari, mung tupe orang dah. Pah mung nak tukar wi orang ni sembah Tuhan mung, nah, mung nak wi orang sembah Tuhan mung, nak sekat Tuhan hok orang duk sembah dah. Hok nenek moyang puak-puak mereka duk sembah mari beribu tahun dah. Mung ni baru peh ya. Mari nak tukar, nah, Tuhan, daripado tuhe ore-ore dulu nok wi semoh tuhe mu. Sebab tulah kalu Nabi Hud dio kato ngan kaum dio, "Aji'tana lita'fikana 'an alihatina, fa'tina bima ta'iduna in kunta minas shadiqin." Ha, tengok. "Aji'tana lita'fikana 'an alihatina?" Mu date kepado kami ni, mu nok sekat kami daripado semoh tuhe kami. Mu mari cari puok kami, nok sekat kami daripado semoh tuhe kami, nok wi semoh tuhe mu. "Fa'tina bima ta'iduna in kunta minas shadiqin." Kalu mu bena sungguh, kalu mu bena sungguh, mu wak marilah hok mu kato ore tok turut mu ake keno azab. Ha, wak turunlah azab. Puok kami nok tengok ni. Baik dah tu. Mugo Nabi yo tok leh nok tunjuk selalu. Yo tok leh nok menzahirke selalu. Kalu turut apo ngan kito, kito turut nafsu. Kalu kito turun selalu, wi padek. Ha, tapi Nabi dok, soba. Demo dok nok kepado azab, tok soh lah, tok padek, azab ni berat. Tok po, tok po, turun selalu, turun selalu, kami nok ni. Puok kami nok belako ni, turun berat tok po. Doh Tuhe mu hebat sangat ah, wak turun. Moyo kelik. Pah tu, bo kato lalu kok tu semula. Ore duk ramai ke. Mak, bilo lagi? Bilo lagi mak weh, azab hok mak duk royak tu? Hok mak duk royak hari tu, bilo lagi? Puok kami duk tunggu, tok gak nok tunggu doh ni. Azab nok turun bilo? Ha, menganying pulok doh. Duk ejek-ejek pulok doh. Kato tu. Ha, ni nok royak kato duk ejek tu. Sebab tu nok royak kato, nah, mereko itu duk ejek. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Ulaika alladzina ishtarawud dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Sesak tu ko duk sesak, ko duk tamboh, ko duk tamboh. Yo tanyo, "Mak, bilo lagi? Bilo lagi?" Tengok duk royak dale Quran, kito duk baco doh ke? "Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin." Wa yaquluna mata, mata, mata. Mata bahaso kito gak bilo? Bilo mak, mak duk royak hari tu? Bilo? Bilo? Ha, duk nok azab. Pah Nabi tok leh nok wi, kalu wi tok pade. Pah tu, oh, kito tok leh wi ni yo berat jugok, yo kito nok dakwah ni demo ko sedak lagi. Napok dok tu? Ha, tu dio. "Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin." Jiko mung tu bena sungguh, wak marilah azab. Puok kami duk tunggu lamo doh ni. Oh, Nabi, demo ning duk nok azab. Ha, tengok tu. Dukocito dio. Ha, yo, tu nok royak tu. Nabi pun kelik duk menengung. Nok dakwah pulok nok gi kok tu, nok gi lah mano ni? Gi demo nganying ko tamboh. Kito nok royak wi demo tu ado kesedare buleh terimo agamo molek, tibo-tibo demo ko duk wak nganying pado kito. Pah tu gano ni? Tuhe turun ayat menghiburke Nabi. "Fala yahzunka qawluhum, inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun." "Fala yahzunka qawluhum." Mako tidok dukocitokan dikau oleh perkatae mereko itu. Nok royak kato gano? Nok royak kato sining, la tu la nafi pakai denge makno nahyi. Ha, maknonyo, mung tok soh duk dukocito lah. Ha, nah, ha, tu. Ha, la nafi, ore panggil dio, la nafi. La nafi di sini nok royak kato, mung tok soh duk dukocito lah Muhammad, demo tu duk kato gitu ke mung, duk kato gining ke mung, mung tok soh duk dukocito. Gining, mung ingat tu kijo mung. Kijo mung menyampai. Fadzakkir innama anta mudzakkir. Lasta 'alaihim bimusaitir. Mu mengingati sudoh, kijo mu menyampai. Menyapa sudoh, tabligh sudoh, tabligh sudoh. Demo nok turut, demo tokse, nah, tokse turut, hak demo, ikut demo. Payoh duk tanyo tu, bilo? Bilo? Ore nok main nge Nabi. Sabit tu lah, bo kato masuk dale nerako doh ke. Tuhe kato gano? Islauhal yaum. Islauhal yauma bima kuntum takfurun. Islauhal yaum. Gapo islau? Kecak lah hari ni. Puak mu duk tanyo ke dulu. Dok suruh wak turun azab. Kecak ah hari ni. Hari ni mu dok dale nerako doh. Pah tu mu kecak lah nerako tu beraso baik mano. Islauhal yaum bima kuntum takfurun. Denge apo hok kamu kufur maso dulu. Mu kufur maso dulu, mu tak percayo, pah tu mu dok ejek-ejek, mu dok metok daripado Muhammad, dok metok kepado, nah, azab hak ni tu, hak ni mu kecak lah. Kecak lah beraso pese mano. Ha, islauhal yauma bima kuntum takfurun. Ha, tu dio. Dio. Ha, tu nok royak kato cerito-cerito. Jadi dok royak di dale mate Zangi tu, dok royak cerito-cerito Nabi kito sallallahu alaihi wasallam, tujue nok wi ado kesedare kito hak ni tu. Nah, kato bagaimano ko kehidupe Nabi kito. Kedatenge dio, lahir dio, caro dakwah dio, caro serue dio. Nah, mudoh supo nge kito dok? Tengok apo sayo hari ni. Nyatok sini, tak ado nok kocok ni. Prah, pakai hari, oh, sene hok kito ni. Pehe dok? Pah Nabi? Sene ni dok? Keno dok gi rumoh ke rumoh, pah tu tengoh male. Pukul 1 ke 3 dok tido lagi. Nah, pukul 4 dok kok, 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 kok. Ha, kok, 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 kok. Dio mari tengok. Hah, Muhammad. Mari, apo piye ni? Ha. Mari pah dakwah agamo. Nok buleh sore tu. Rumoh ke rumoh, rumoh ke rumoh. Pah tu hok tu, hok tokse tu pecoh. Ado tu. Tu dio. Sehinggo dio tak leh nok duk tu, tu doh ore panggil bahayo ke esok. Tapi tak ado apo lah agamo. Kerano nok menegokke Isle ke atah muko bumi. Ha, dale mate Zangi ni, ore panggil duk royak. Ha, perkaro tu duk royak, perkaro ni duk royak, perkaro ni duk royak. Segalo-galo bendo-bendo hak ni tu ambik daripado kecik-kecik dio, tapi tak habih duk royak pun. Tu. Nok wi kito tahu kato cerito gapo. Pah kito tokse percayo, ikut kito doh tokse percayonyo. Kalu nok percayo, percayo. Tu. Ha, tengok dio kato. Dio kato mano? Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Wa Maryamu fi niswatin minal hadiratil qudsiyah. Ha. Hadara ummahu, date ake ibunyo. Ha, pado male lain pulok doh. Hok male baru ni tu, mari royak dale mimpi. Kato mu duk mengandung ni buke tamada nah duk dale perut mu ni. Siapo ni? Penghulu bagi sekalie alam. Kalu tubik mari, mu tok lah namo Muhammad. Ha, ibu dio pun kejuk mari dio. Berdebar lah. Sebab mari dale mimpi ni. Duk royak ni. Kato bendo ni, bendo hargo yang tak dok hargo nok nilai ni, duk dale perut ni. Dale perut ku ni. Ha, bo kato dekak-dekak nok beranok esok hari tu, mari pulok male tu. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Date ake ibunyo pado male peranokkenyo, peranokke Nabi. Male hok dok nok beranok kepado Nabi kito tu, Asiyatu wa Maryam. Date ake ibu Nabi tu oleh Asiyah dan Maryam. Siapo duo ore tu? Buleh jadi malaikat berupo manusio. Wak ore perempue duo ore, namo Asiyah sore, namo Maryam sore. Pehe tu, wak tok bide. Tok bide mari. Fi niswatin, dale rupo perempue. Namo Asiyah sore, namo Maryam sore. Mari mano? Minal haziratil qudsiyah, daripado syurgo. Pah bendo ni ado dok dale Quran, ado dok dale hadis? Weh. Cari lah Quran. Ambik daripado Fatihah balik berapo puluh kali balik pun sapa 30 juzuk ni tak berjupo hok ni. Tengok dale mate hadis pun tak dok jugo. Ha, hok ni yo kito keno seroh pado ahli tarikh lah. Ahli sejaroh lah. Pasal apo nok bahaung ke atah, nah, silsilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nok royak cerito-cerito tentang ha ni. Pehe dok? Ha. Hok tu ore panggil khabar. Ha, khabar kelik kepado asal. Nok percayo pun buleh, tokse percayo pun buleh. Khabar. Napok dok tu? Khabar dok ke? Ha, ma yahtamilu sidqa wal kadhiba. Nah, kalu kato tak percayo Quran jadi saloh, tak percayo hadis jadi saloh. Pah ni dale Quran tak dok, dale hadis tak dok, tu sayo percayo tak dok apo. Tapi bagi ore nok percayo, kito jange dok galeh, aku nok percayo. Demo tok se percayo, sudoh ikut demo nge. Tok se percayo, sudoh. Kito nok percayo, sebab bendo ghaib belah ni, haluh yo, perih yo ni. Malaikat nok rupo manusio buat Asiah sore, Maryam sore jadi tok bide. Mari nok beranok, apo, nok buat peranoke Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Ibu dio duk sakit lah perut pado male tu, duk nok beranok kepado Nabi. Ra, Tuhe hantar duo ore perempue mari. Mari daripado apo tu? Minal haziratil qudsiyah, daripado syurgo. Rupo perempue. Bere tu. Pah beranok tubik, yo royak siap doh dale mipi, mutok namo Muhammad. Ha, tu dio. Deh. Ha, pah dale cerito duk royak balah tu, nah, kito dengar mari pah tu, kesoh. Supo duk royak ประวัติศาสตร์ tu lah, duk royak ประวัติ tu, duk royak ประวัติ ni cerito. Pah kalu kito tak ngaji cerito, kito nok kasih Nabi kok mano? Tak tahu sikit habuk hal Nabi, supo kito tak dok mengaji hal semaye. Tak dok mengaji sikit habuk, pah kito peraso kito dengan semaye, ikate kito dengan semaye, ado dak? Tak dok, mugo kito tak dok mengaji sikit habuk ni. Tak tahu kato hukum semaye ni gapo, tak tahu kito. Rukuk sujud tu gapo, semaye be duk di mano, tak tahu. Pah tak tahu perasae kito ado dak? Tak dok mulo, mugo kito tak tahu. Pah yo nok wi tahu, yo keno baco. Pah baco tu pulok keno dengar, dengar tu lah. Telingo kito tu ore panggil ibun nakak ataupun ore panggil radar. Radar untuk terimo tu. Mato juru tengok, telingo juru dengar. Duo-duo juzuk anggoto ni hantar gi kepado akal kito. Akal ambik kiro. Akal ambik cek tengok. Bendo ni molek tak molek? Ha molek taruh. Tak molek ha tolok. Bere tu. Ha, pah hok kito duk sebut juzuk tadi eh. Mulo-mulo sekali kito duduk nok buat zangi, baco Fatihah. Yang keduo, kito baco Qul huwallah. Yang ketigo, kito baco tahlil. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yang keempat, kito baco zangi, baco zangi ni. Royak cerito Nabi ni. Bahaso Arab. Tak reti bahaso Arab, hantar bahaso Jawi. Yang keempat. Yang kelimo, yo sapa tepak selawat. Sallallahu ala Muhammad. Ha, pah kito tak leh dengar. Tak leh dengar lakak tu. Ha, yo ado lakak pese lain. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kito gi ke tepak tu, pese lain, bo gi ke Afrika. Bunyi pese lain, bo gi ke Cino. Baik lain bodoh, tak supo nge kito. Ha, sining selawat yo pese ning. Ha, tengok. Hok tu mengikut tepak. Tapi selawat ke atah Nabi semuo. Sebab apo buleh selawat ke atah Nabi semuo? Tuhe royak doh dale ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Dale ayat Quran, sesungguhnyo Allah dan malaikat-malaikatnyo selawat ke atah Nabi. Tuhe selawat ke atah Nabi. Malaikat selawat ke atah Nabi. Ya ayyuhallazina amanu, wahai mereko-mereko yang beriman, sallu alaihi wa sallimu taslima. Suruh puok kito ramai-ramai ni selawatkelah ke atah Nabi ni, ke atah Muhammad ni. Nah, akan sebagai selawat dan sejahtera ke atahnyo akan sebagai sejahtera. Suruh kito selawat, suruh kito sejahtera atah dio. Pakat duk die belako tengok kito duk baco hari Jumaat tu. Pakat duk die lah, tak ado siapo selawat sore habuk. Tok khatib duk baco hari Jumaat tu ke? Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, taslima. Baco lah tu ke? Pakat duk die belako. Weh, tak ado selawat sore habuk. Tok khatib duk suruh selawat tu. Sebab Tuhe suruh selawat dah ke? Tuhe khitab suruh selawat puak-puak paro Jumaat ni, ahli Jumaat semuo ni. Selawatlah ke atah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tak tu je. Tak ado siapo selawat sore habuk. Hari Jumaat eh. Ado dak? Ado dak selawat? Tok khatib kato. Tok khatib tu, "Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Pakat duk die. Demo kato kawe tak pehe sebab kawe Melayu. Pah Arab ado dak dale ni? Hok Rak doh, hok Rak doh ko. Hok Rak. Hok Rak. Selawat lah. Yo keno selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tu sebut sayyidina pun tak ado gapo. Ha, baco ore panggil turut atah jale tauqifi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ha, supo kito kapo atah ni. Hebat kapo atah ni. Kapo atah telube ni. Ni, hebat. Tiap-tiap male Jumaat selawat ke atah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ambik daripado Maghrib sapa Isya, selawat kepado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Payoh kito nok cari, bejupo masjid-masjid hok selawat ke atah Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Sayo tengok. Sayo tengok. Tapi duk tuka ore sokmo, napok tuka ore, buke ore tu lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Hebat. Nabi kato, "Man salla alayya salatan, sallallahu alaihi biha asyran." Siapo selawat ke atah ku satu kali, Tuhe selawat ke atah dio 10 kali. Gapo Tuhe selawat? Solah idafah kepado Allah. Solah idafah kepado malaikat. Solah idafah kepado Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Makno apo? Idafah kepado Allah denge maknonyo rahmah. Tuhe selawat ke atah kito 10 kali tu, Tuhe ake turun rahmat ke atah kito 10 kali. Kito wi so yo kepado Nabi, Tuhe wi kito 10. Yo dok? Ha, tu hebat selawat tu. Pah kito selawat. Fatihah. Molok kat ni. Juzuk dio, juzuk dio. Jange tinggal ni. Jange tinggal lah. Molok kul. Cari juzuk dio. Mulo-mulo kito duduk, baco Fatihah. Yang keduo, baco Qul huwallah. Yang ketigo, tahlil. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yang keempat, royak kisoh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baco zangi tu royak kisoh. Yang kelimo, selawat. Sallallahu ala Muhammad. Ha, tu. Selawat ke atah Nabi. Yang keene, doa. Mano doa? Kade-kade kito baco. Kito baco mano? Kun syafi'an ya. Tengok tu. Kito baco doa. Kade-kade, Rabbi irhamna jami'a. Ha, tu. Rabbi irhamna. Hei Tuhe, irhamna. Rahmatkanlah atah puok kami ni. Rabbi irhamna jami'a, semuonyo. Ado tu. Ha, tu. Pah tu nok royak kato banyok sekali hok kito duk metok tu. Kun syafi'an ya habibi. Kun syafi'an. Jadi olehmu, hai Muhammad, syafi'an. Jadi ore yang memberi syafaat. Hei Muhammad, mu jadilah ore yang beri syafaat. Bilo? Yauma hasyri wajtima'i. Yauma hasyri wajtima'i. Yauma hasyri ni hari hasyar, hari beripung. Mahsyar, pade beripung. Tepak beripung, yo panggil mahsyar, isim makan. Nah, isim makan. Tepak beripung, mahsyar. Yauma hasyr, hari beripung. Wajtima'i pun beripung jugo. Maknonyo di pade mahsyar. Ado tu. Mu berilah syafaat kepado kami, mu jadikanlah ore beri syafaat kepado kami. Bilo tu? Pado hari beripung, hari mahsyar tu, hari yang ijtima'. Semuo manusio hok tubik hidup daripado muko bumi ni ake gi beripung di pade mahsyar semuo. Tak dok kiro, setiap lapise ambik daripado maso Adam alaihissalam sehinggo sapa maso, nah, Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehinggo sapa hari kiamat, semuo tu bakik gi ke pade mahsyar semuo. Dale ayat Quran ado sebut dah. Wa nufikha fis suri fa idza hum minal ajdathi ila rabbihim yansilun. Ha, wa nufikha fis suri fa idza hum minal ajdathi ila rabbihim yansilun tu. Ketiko malaikat Israfil siup suna sangkakalo ni. Pem, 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 pem. Hidup bih. Hidup bih. Tapi bunyi lah mano tak tahu lah. Lamo dok wak. Lamo dok wak roye bunyi lah tu. Fagok sungguh. Bunyi lah mano tak tahulah. Siuk suna sangkalo yang keduo tu, bakik habih gi beripung di pade mahsyar. Maso tu tu lah metok wi Nabi saat itu buleh bagi syafaat, bagi pertolonge. Ha, tu dio. Apo? Doa. Kito tengok. Fatihah. Qul huwallah. Tahlil. Nah, dan lagi pulok royak kisoh Nabi zangi tu. Selawat ke atah Nabi. Dan lagi pulok doa. Ha, doa. Deh, doa kito royak lah ni. Rabbi irhamna tu. Bo kato kito akak tange gitu pah tu, tue umoh selalu doh ambik duit duk dale bekah tu, dale jak ke dale jeluk ke apo deh. Hok dio bukuh denge daun pande tu kan. Ikak nge daun wa, apo, kertah wa tu. Ha, ikak tu bagi. Pah kito tak leh tengok, nampok pelik sikit bid'ah lalu doh. Oh, bid'ah tu. Weh. Ha, tu dio. Nok royak kato kito duk pujo, bilo tak ado duk pujo gapo eh. Nok wi bau sedak doh ke. Ha, bagi. Oh, kanok-kanok pun nok tu tu. Nok tu. Ha, tu dio. Nah, kade-kade kito duk buh dale poket tu, kito tak bue situ. Ha, gi mano-mano dio bau. Ha. Dio bau. Dio mau bubuh daun pande deh. Lepah tu sedekoh, sedekoh pulok duit. Boh kato sudoh sedekoh, doa pun sudoh siap. Buat jamu weh. Jamu. Jamu ore make. Pah jamu ore make. Saloh gapo jamu ore make? Jadi juzuk yang kito duk baco semuo tu 8 juzuk semuo. 8 juzuk semuo. Hok kito duk baco semuo tu 8 juzuk. Gapo 8 juzuk? Ha, nah, ore wak banyok gi lagi lah, gi lah. Nok royak kato 8 juzuk yang kito duk baco tu, mulo-mulo sekali Fatihah, Qul huwallah, tahlil, la ilaha illallah tu, baco zanging, nok royak sejaroh Nabi, selawat ke atah Nabi, doa, sedekoh duit, pah sedekoh apo hukum sedekoh? Pehe belako deh. Ha, dan lagi pulok buat jamu weh. Jamu weh wi ore make. Dale ayat tu kato, au it'amun fi yaumin dzi masghabah. Ataupun make ni, ataupun bagi make pado hari yang ore sangat-sangat lapa. Pah ore hok nok make tu lapa belako deh. Sebab ore panggil lepah Isyo doh ke. Ambik daripado pete tadi, tengoh hari tadi tak dok. Kito masuk paga, wak kerijo gapo, oh, duk lapa, duk nok make. Ha, gi jamu ore sangat-sangat berhajat kepado make ni. Ha, tak apolah, ayat sababun nuzul tak dok nok kecek doh. Cumo nok royak kato kito buat jamu weh, nok wi ore make, wak kebajike doh ke. Ha, lape perkaro. Apo kito cek, lape perkaro tu? Baco Fatihah apo hukum? Sunat ke maksiat? Sunat ke maksiat? Ha, ikutlah nok buh mano? Buh maksiat ke buh sunat? Sunat deh. Ha, sunat. Hasanah deh. Hasanah. Hasanah. Ha, tu dio. Baco Qulhu, hasanah ke sayyi'ah? Hasanah jugo. Hasanah deh. Ha, baco Qulhu hasanah. Tahlil, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hasanah ke sayyi'ah? Hasanah jugo. Hasanah. Royak sejaroh Nabi. Royak cerito ha, nah, lahir Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Hasanah ke sayyi'ah? Hasanah jugo. Lepah tu selawat ke atah Nabi, hasanah ke sayyi'ah? Hasanah jugo. Nampok dok? Hasanah ni kebaike. Sayyi'ah kejahate. Pehe dok? Hasanah kebaike, sayyi'ah kejahate. Ha, tu dio. Selawat ke atah Nabi hasanah. Pah doa, doa. Doa hasanah jugo, buke sayyi'ah dok. Ha. Lepah pado tu sedekoh. Hasanah ke sayyi'ah? Hasanah jugo. Lepah pado sedekoh, buat jamu weh. Bahaso Arab dio panggil diyafah. Diyafah. Buat jamu weh. Kito jamu ore make. Hasanah ke sayyi'ah? Hasanah. Tahu mano kato hasanah? Ha, siap kali ni. Tahu mano kato hasanah? Ado dalil, ado nas. Mano dale Quran kato hasanah? Ha, siap kali ni. Ha, habih tu sedak kocok deh. Bagi ore kocok mano dale Quran royak, mano dale hadis royak. Siap kito. Jadi muko tikuh lalu doh. Jadi muko kuro kito. Doh tu. Ha, tu dio. Lepah tu, hasanah ko sayyi'ah, ha, kito tengok. Bendo ni molek ko tok molek? Ha, tok payoh tanyo ore ramai. Aku baco Fatihah sat ni, molek ko tok molek? Tanyo ore ramai. Sebab ulamo sudoh buat kaedah doh. Ma ra'ahul muslimun hasanan fahuwa indallahi hasanun. Wa ma ra'ahul muslimun sayyi'atan fahuwa indallahi sayyi'atun. Bare ore ramai, ore Isle ramai tengok molek, mako di sisi Allah molek. Bare, nah, di sisi ore ramai tengok maksiat, mako di sisi Allah pun maksiat. Apo kito tanyo soso lah. Ku baco Kulhu sat ni, apo hukum eh? Ha, molek ko tok molek, kito tanyo. Tanyo ramai-ramai. Kalu ramai-ramai kato molek, hasanah. Kalu ore ramai-ramai kato maksiat, doso. Pehe tu? Ha, tu dio. Nok wi pehe kato, lepah tu hasanah ko sayyi'ah? Ha, bile? So, duo, tigo, empat, limo, yo lape semuo. Bo kato suk di lape, hasanah, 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 hasanah. Ore panggil juzuk, segalo juzuk deh. Hasanah gi buak denge hasanah, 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 gi buak denge hasanah. เท่ากับ bid'ah. Piyo jadi ครู balah tu? ครู po bek tu? ครู bodoh bek tu. Napok doh tu? ครู bodoh bek situ. Ore panggil ครู ning ilmu dio palsu doh. Kalu dio gi, apo, gi jumloh semuo tu tubik sayyi'ah. Bodoh lalu doh. 1 บวก 1 บวก 1 บวก 1 บวก 1 เท่ากับ 0. Bodoh lalu doh. Tok leh pakai kaedah tu, kaedah palsu. Hok ni juzuk ke? Juzuk hukum hasanah. Hok ni hasanah, hok ni hasanah, hok hasanah. เท่ากับ hasanah, ha. Kalu sunat, buak nge sunat, buak nge sunat, buak nge sunat, buak nge sunat, เท่ากับ sunat. Molek sunat lalu doh. Nanti Nabi royak gano lu. Nanti Nabi royak banyok hok Nabi takdok royak, ha. Banyok hok Nabi takdok royak. Misal tok che kito ni, tok che kito duk dale masjid ni. Awe, ambo nok kelik mo ambo ni. Ambo tok agak jale. Tolong hata ambo sikit ha. Bawok mutu dok? Bawok mutu. Bawok. Bawok che. Hata mano? Hata rumoh ambo, ambo tok agak nok jale. Pah kito gi hata dio. Hasanah ko sayyi'ah? Ha, tanyo ore ramai. Kito tok reti nok royak, tanyo ore ramai. Ma ra'ahul muslimun hasanan fahuwa indallahi hasanun. Wa ma ra'ahul muslimun sayyi'atan fahuwa indallahi sayyi'atun. Tanyo ore ramai. Ore ramai nok jawab lah tu. Demo kawe gi hata tok che tu sat ni moh yo. Demo kato hasanah ko sayyi'ah? Hasanah. Hok ni pun hasanah. Hok ni pun hasanah. Hasanah. Jadi, natijoh tubik hasanah. Pehe dok? Tok mesti Nabi royak. Pah bilo hasanah buleh pahalo dok? Buleh pahalo dok? Mano dalil? Ha, siap. Mano nas? Siap. Ayat Quran kato, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amthaliha." Dale surah Al-An'am ayat 160 deh. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amthaliha." Barang siapo yang, nah, mendatangkan bendo molek, siapo buat bendo molek, falahu asyru amthaliha, mako baginyo 10 pahalo. Kalu gitu kito gi hata che sat ni buleh 10 pahalo. Sebab apo? Sebab bendo molek. Mano dalil? Ning ayat ni royak. Kato gi hata, apo, buat molek buleh 10 pahalo. Pah kito nok dalil kok mano ni? Pah hok sat ni lape hok ni. Baco hok ning buleh 10, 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 baco hok ning buleh 10. Lape karo semuo. Buleh 80. Pah kalu kito royak kato buat molek buleh 80 pahalo. Mek nah mano? Ha, siap. Napok dok? Sebab wak baik satu, buleh 10. Tu kito takdok kiro huruf lagi. Kalu kiro huruf Qure, satu huruf dapak 10. Napok dok tu? Ha, tu caro kito nok ambik natijoh. Caro kito nok ambik natijoh, nok wi pehe. Mako yo masuk dale ayak, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Siapo buak bendo molek, mako baginyo dapak 10 pahalo. Masuk dale ayak. Nah, masuk dale ayak, ayak umum. Masuk dale ayak umum. Dan dale suroh Muzammil pun kato, "Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah." Dan apo-apo yang kamu takdimkan, yang kamu buak, li anfusikum. Nah, mu buak bendo ning jadi bekale bagi kamu daripado kebaike. Ha, min khairin tajiduhu indallah. Nescayo kamu dapak di sisi Allah. Kito baco hok ning ning duk di dale suroh Muzammil ayak 20. Baco hok dulu sat ning duk dale suroh Al-An'am ayak 160. "Man jaa bil hasanati." Mako hasanati tu gapo? Banyok bendo molek. Mari sapa masjid, tok ime kato, "Sapo sajo ni, Be Mang?" Misal dio. Be Mang duk sajo, Be Mang, tulung nyapu sikik. Ni sapo sajo ni, ado ore nok mari ni. Be Mang pun ambik nyapu. Kito kato, oh, kito duk rumoh pun takdok biaso nyapu mano. Mari sini tok ime suruh nyapu, nyapu. Sapu, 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 sapu sudoh. Bendo tu molek ko tok molek? Tu hasanah tu. Man jaa bil hasanati. Mako kelimoh al-hasanah tu, alif le hok duk situ. Yo panggil alif le lil jinsi. Alif le pakai denge makno jenih, jenih kebaike. Takdok kiro jenih apo pun. Menyapu ko, akuk bato ko, gi hata ore ko, tolok kereto mapuh ko. Ikuk. Pehe dok? Sebab jenih kebaike. Kito nok tahu baik tok baik, tanyo ore ramai, bendo ni baik ko tok baik. Kalu baik, buleh 10 pahalo. Mako, man jaa bil hasanati tu, alif le tu lil jinsi. Ikuk jenih kebaike gapo-gapo. Ataupun ayak sat ning, "Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin." Ma syartiyah deh. Ore panggil jazm duo fi'il. Apo-apo yang kamu takdim pado diri kamu. Nah, untuk diri kamu sat ni tu, mu buak gapo daripado kebaike. Ha, daripado kebaike yo mari denge min khairin, mari denge lafaz nakiroh. Mako kaedoh kito, an-nakiratu tufidul umum. Kebaike umum, takdok kiro gapo. Buleh pahalo semuo. Buleh pahalo semuo. Tu hok tu nok royak kato, banyok lagi hok kito hok ni tu nah tok tahu. Sebab apo? Sebab yo kito tok tahu kato lorong. Lorong ibadat yo ado tigo. Lorong ibadat ni. Yo ado tauqifi, yo ado ijtihadi, yo ado ibtida'i. Hok tauqifi ni, hok nas daripado Al-Quran dan nas daripado Al-Hadis. Ha, mako hadis ni kade-kade Rasulullah royak, kade-kade Rasulullah buak tunjuk kafiat. Ha, tu dio. Hok ni ore panggil nas. Mako hok ni amale tauqifi. Dale ayak Quran jelah, hok Nabi buak, yo panggil tauqifi. Hok Nabi tok buak, nah, hok Nabi tok buak. Tapi Quran ado royak. Nah, ado Quran royak. Tetapi tok jelah. Ha, supo kito wak misal. Ayak Quran kato, "Idza qumtum ila shalah," apabilo berdiri kamu kepado semaye, mu dok nok kepado semaye hok ni tu, "faghsilu wujuhakum." Hendoklah kamu basuh ake muko-muko kamu. Nah, "wa aidiyakum ilal marafiq," dan tange kamu sehinggo sapa ke siku. Dale ayak Quran kato, basuh, ambik daripado tange sehinggo sapa ke siku. "Wamsahu biru'usikum," dan mu sapuhlah kepalo kamu. Mako sapu kepalo tu khilaf. Dale mazhab Syafi'i kito kato tigo orak tak apo doh. Demo tanyo, kok mano tigo orak? Sebab mazhab Maliki dio sapu bih. Biru'usikum. Sapu bih. Wak apo buleh sapu bih? Sebab dio kato ba duk biru'usikum ba zaidah. Bilo ba zaidah, seolah-olah ru'us tu semuo. Sapu bih. Pah Imam Syafi'i kato, lafaz ba ni, apabilo masuk pado jamak, mako beri makno tab'id. Gapo tab'id? Ba'du. Setengoh daripado kepalo-kepalo kamu. Kalu gitu, memadai tigo ore. Sere. Ha, tu khilaf dio tu. Hok tu ore panggil ijtihad. Amale tigo lorong. Lorong tauqifi, lorong ijtihadi, ha, tu hok ijtihad, hok duk royak ni. Nah, ha, tu khilaf tu kito royak so, tak dok royak kato, ha, tepuh pulok. Mazhab Hanafi tak jatuh air semaye. Hok kito jatuh air semaye. Ha, tu ore panggil bab ijtihad. Amale hok ijtihad. So lagi ibtida'. Ibtida'i. Ijtihadi, ibtida'i. Ibtida'i ni hok reko-reko. Banyok sekali. Rukun semaye 13. Mek mano? Piyo duk royak 13? Ha, tu nok royak kato hok ibtida' ni ulamo mai royak. Goni limo rukun, goni empak rukun, goni tigo rukun, goni duo rukun. Dale Quran yo tak royak apo tak tu. Dale Quran yo royak perlu. Sudoh. Ulamo yo mari tengok. Ulamo yo mari tengok. Kade-kade bendo ni keno ijtihad. Kade-kade bendo ni yo gi ibtida'. Ibtida' denge maknonyo reko-reko buak. Yo pandai yo buak, yo pandai yo buak, yo pandai yo buak. Yo reko tubik. Bahaso Siye kato อุปโลกน์. Buak naik, buak naik, buak naik, buak naik. Beres tu. Tapi cenggoh denge agamo, ha, kito tengok situ. Pah yo, bendo hok buak Rasulullah tak dok buak, yo panggil ibtida'. Gi buak satu perkaro Rasulullah tak dok buak, yo panggil ibtida'. Mako Nabi kato di dale matan hadis, Nabi kato, "من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد." Barang siapo yang mereko-reko pado pekerjaan kami ini, ما ليس منه, bare ning buke daripadonyo, daripado pekerjaan kami, فهو رد, kami ditolok. Bendo ni keno tolok sebab buke pekerjaan kami. Maknonyo hok Nabi tak buak, ditolok. Mako demo ambik buoh ning, deh hok Nabi tak buak, tolok. Deh Nabi tak buak, tolok. Sedangke Nabi wak tubik hadis ning nok jago takut ore nok palsuke Islam. Nok khianat Islam. Lalu tulah yo keno ore panggil buak hadis, baco hadis ni sebagai hadis ni untuk nok menepih, nok tepih, takut ke mudoh-mudoh sangat. Buak satu perkaro sandar kepado Rasulullah, buak satu perkaro sandar kepado Rasulullah. Demi nok meruntuhke agamo Islam. Pah kito nok memelioke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perak. Banyok ayat-ayat duk suruh selawat, banyok. Nah, kito tengok hadis-hadis hok suruh kito hok ni tu memelioke. Walaupun tak dok sebut bulak-bulak maulid, maulid, maulud, tak dok sebut bulak-bulak pun. Nah, kito mari baco dale setengoh-setengoh daripado hadis, semuo ore panggil dorong kepado, nah, kepado kito itu sokong agamo, sokong Nabi kito, sokong, nah, iaitu kebajikan-kebaikan. Ha, di situ jadi banyoklah kalu kito nok gi kepado bid'ah. Quran kito nok turut tak leh doh, Quran. Sebab Quran bid'ah. Buak apo? Maso Nabi tak dok himpun Quran. Nabi tak dok himpun Quran. Himpun maso Abu Bakar As-Siddiq. Siapo suruh? Sayyidina Umar, nah, radhiyallahu ta'ala anhu. Umar bin Khattab yang suruh himpun tu. Ha, sebab tu yo aroh kepado Zaid bin Sabit supayo himpun Quran. Sehinggo Abu Bakar saat ni tubuk, Sayyidina Umar suruh himpun saat ni tu, yo kato, "كيف أفعل شيئا لم يفعله رسول الله صلى الله عليه وسلم؟" Bagaimanokoh aku nok buak sesuatu sedangke Rasulullah tak pernoh buak? Nok himpun Quran tu ke? Sebab gi pere Yamamah. Nah, gi pere Yamamah, banyok gugur dale mede peperange daripado hufazil Quran. Ha, tu dio. Sebab gi pere tu, pere denge puok murtaddin di kawase Najdin. Mako, apabilo gugur saat itu, pere bening, tapi dukoциtonyo, hufazil Quran meninggal dunio. Mako bimbe, sebab Quran ni duduk kok kulik, apo, duduk kok kulik uto, kulik kibah kambing, duduk kok kelepoh tama, duduk kok kulik-kulik kayu, nah, duduk kok jida-jida, dale dado katik. Takut habih, himpun, metok himpun. Ha, himpun ni ore panggil Rasulullah tak dok buak. Jadi bid'ah lah. Pah kalu kito kiro bid'ah, oh, banyok. Bid'ah banyok. Tengok Sayyidina Bilal. Semaye sunat wuduk. Ha, bid'ah. Banyok perkaro lagi. Banyok perkaro lagi. Nah, ha. Sayyidina Umar gi buat semaye jemaoh tarawih. Nah, 20 tu. Ha, bid'ah sajo tu. Ado tu. Sedangke demo ning ning ore hok Nabi jamin. Nabi kato, "Iqtadu billadhaini min ba'di." Mu turutlah duo ore ni selepah daripado kematie aku. Siapo? Abi Bakrin wa Umar. Abi Bakar dan Sayyidina Umar. Ha, tu dio. Mako maso kito deh panje. Ha, insya-Allah lah kito ake sambung semulo. Nah, jadi natijoh kito buleh reti di sini kato hukum buat maulud sakni tu, Maulidin Nabi sakni tu, mustahab masyru'. Ore panggil dihukumkan sunat dan digalak, apo, disuruhkan kito sakni tu banyokkanlah selawat ke atas Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Kalu turut kaedoh pado asalnyo, al-aslu fil amri al-wujubu. Asal pado amar ni wajib. Kalu turut hok tu asal tu, nah, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Siap buat kito. Wajib nah selawat. Pehe dok? Ha, tu siap. Tapi tak apolah, ulama kerano mari duk sebut kato bab fadilat dio banyok sangat, mako turun daripado wajib tu. Nah, pakai denge makno linnadbi, pakai denge makno sunat. Ha, tu mujur pakai makno sunat. Ha, sung-sung pakai wajib lah baru keno. Sebab Tuhe sendiri pun selawat, malaikat sendiri pun selawat. Patutnyo wajib ke atas kito, tapi dok, kelik sunat pulok, sunat selawat. Ha, tu dio. Nah, mudoh-mudohe kito buleh pehe kato nok hukum kul sakni tu hukum gapo, kito mari tengok juzuk dio. Juzuk hukum sunat, mako kul pun hukum sunat. Kaki tange manusio. Nah, ore panggil juzuk dio, nok panggil hok besar tu nok panggil gapo, mako hok tu lah. Nah, tubuh sute kito panggil manusio, mako juzuk pun ni juzuk manusio, tange, tange manusio, kaki, kaki manusio. Jadi, nok hukum hok besar, yo keno turut juzuk. Kalu juzuk manusio besar, yo panggil manusio. Ha, tu dio. Neh. Ha, itulah lebih kure. Mako keputuse kito, kesimpule kito, buat maulud tu hukum dio sunat. Bahaso kito mustahab, sunat. Masyru' disuruh. Nah, wallahu ta'ala a'lam bissawab. Lepah tu kalu ado nok soal, nok tanyo, buleh. Kalu tak ado, kito tutup sini deh. Ha, wallahu ta'ala a'lam bissawab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اشرح بالقرآن العظيم صدورنا ويسر به أمورنا وعظم به أجورنا وأحسن به أخلاقنا ووسع أرزاقنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين يا أرحم الراحمين.